Oke guys, kali ini saya dapat kiriman modo dari Padang. Keluhannya modul LG 13 kg ya. Keluhannya itu mati total. Nah, setelah tadi tak ukur, ternyata rusaknya itu ada di R100 ini nih. Nih, terbakar. Ini modulnya seperti ini. Posisinya ada di sini. Nah, ini nanti saya ganti ini. Hasilnya seperti apa? Nanti kita tes. Saya siapin kabel gasnya dulu. Udah jadi ya, nih. Aku modif ya, nyari IC-nya nggak ada soalnya udah banyak yang tutup. Nih ya, tuh. Saya start nih. Tuh, ya, oke. Kita matiin. Tuh, lampu indikator modul nyala. Nih, tak tutup. Tuh, menyala kan? Ya. Set.